All right, recording as well. Okay, all right, sounds good, guys. Hello, here we go. This is the IB Show by Bubble Language School. Our company name is International Bubble Education, right? So it spells out IBE, right? Which is IB. That's Shakespeare through Hamlet. To be or not to be, that is the question. I believe this question asks whether a person chooses to be or not, to be great or not, to be strong or not, to create or to follow, to live well or to live slowly, to walk or to run in life. I choose to be. I be. I am. All right, Bank? โอเคก็ในขอแปลเป็นไทยหน่อยนะครับผมสวัสดีครับแล้วในเรื่องของชื่อโรงเรียนของเรานะครับที่ชื่อสถาบัน IB แล้วก็ชื่อโชว์ IB อันนี้เนี่ยมาจากวิลเลียมเชคสเปียร์นะครับจากแฮมเล็ตเป็นบทรำพึงตัวเองเป็น soliloquy นะครับแล้วก็ to be or not to be เนี่ยก็เอาไว้ใช้พูดถึงว่าเราจะทำหรือเราไม่ทำนั่นคือคำถามนะครับเพราะว่าเราเชื่อว่าคำถามเนี่ยไอ้ตรงนี้เนี่ยมันเกี่ยวกับทางเลือกเราอยากจะเลือกที่จะเป็นคนเก่งหรือเปล่าเลือกที่จะเป็นคนแข็งแกร่งหรือเปล่าเลือกที่จะสร้างหรือว่าเลือกที่จะตามนะครับเลือกที่จะใช้ชีวิตดีๆหรือจะใช้ชีวิตอย่างเฉยๆนะครับจะรันก็คือจะวิ่งหรือจะเดินในชีวิตของเรานะครับเราเลือกที่จะเป็นเราเป็น I be I am นั่นคือชื่อของโชว์เราครับ Teacher Paul All right, sounds good. So we have a little segment here, which is like this week in the world, and we're picking interesting stuff to talk about, right? We're going with that. All right, so we got topics to talk about, right? Digital literacy, and I was listening to this podcast, and Bank had something yesterday. Do you want to go right into that, Bank? Yes, sir. Yes, sir. I would. I just want to share something quickly that yesterday I was listening to this podcast and it was very inspirational and it's actually in Thai. It's from a Thai page called The Standard where they aggregate a lot of reviews and a lot of news articles as well as conduct their own interviews. And I've been listening to a lot of that podcast just to get a sense of how a podcast or a talk show should be run. But more importantly is about current events and how we can adapt, how we can be agile. And yesterday's podcast, they invited Kun Supachai Jerawanon. He is actually a son of the business mogul, the owner of CP Corporation. And then he was invited to talk about the future of the Thai market or how Thai consumers should adapt, right? And one thing that he mentioned was about two things. First is basic education like English. That is something that we should emphasize. Another one is digital literacy, to which I think it's really, really interesting. I have also translated a little bit from the excerpt as well, where they talk about how ready are we? What digital potential do we have? And it's a standard that we need to connect with the needs of the existing world right now. We need to create what the market needs. So what Thai university students graduate and they have this pain point being that once they graduate, they don't know the market that they should work on. They don't know what type of business they should pursue, right? So education is the most important thing. And digital literacy is to prep them to get ready to be a good citizen and make the country better. I think that's a really interesting tidbit.
Absolutely. I think that's fascinating as well. And it goes beyond that, because what you're really talking about in learning English is learning the language of global scientific communication and commerce. And when you talk about digital literacy, it's really freedom. It's freedom to engage with the globalized world and interact with. So it's the ability to communicate and developing the skills in which to be a player. And this is the direction, and I think that's really interesting. He was pushing and talking about that. That's good to hear. Right. Let me just translate that in Thai real quick, guys. Thank you. ก็สิ่งที่เราได้พูดกันเมื่อกี้เนี่ยนะครับเรากำลังพูดถึงสิ่งที่เรียกว่า digital literacy นะครับก็คือว่าการที่เรามีความสามารถที่จะใช้เทคโนโลยีแล้วก็เข้าใจในเรื่องของข้อดีและข้อเสียของมันนะครับแล้วก็สามารถเอาไปต่อยอดในเชิงธุรกิจได้ซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยการศึกษาไทยเรากำลังขาดอยู่นะครับแล้วก็เราอยากจะเรียนว่านี่คือสิ่งหนึ่งที่ทางสถาบันเราทำมาตลอดตั้งแต่ปี 2017 นะครับ This is what we have been doing since 2017 นะครับก็คือในเรื่องของภาษาอังกฤษ English นะครับแล้วก็ในเรื่องของ Digital Literacy การเรียนการสอนในสไตล์ของ Bubble Language School ก็คือว่าเราใช้ทุกอย่างผ่านออนไลน์นะครับแม้ว่าจะเป็น face to face ก็ตามเราใช้ตรงนี้เนี่ยในเรื่องของการสอนเพราะว่าเราเชื่อว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ไหนในโลกนี้คุณก็สามารถรีวิวแล้วก็ lesson notes แล้วก็สิ่งที่คุณเรียนไปเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นหลักแหล่งอยู่ในที่เดียวคุณอยากจะไปทบทวนตอนที่คุณอยู่ต่างประเทศคุณก็สามารถทำได้นะครับนั่นก็เลยเป็นเรื่องที่เรามองว่ามันเป็นอะไรที่สำคัญมากซึ่ง Teacher Carl เขาก็บอกว่าเป็น global scientific commerce หมายความว่าเราสามารถทำการค้าได้ทั่วโลกนะครับเรามีอิสระที่จะใช้ Digital Literacy ทักษะตัวนี้เนี่ยในการสร้างโอกาสให้กับตัวเองนะครับแล้วก็ทำให้ประเทศได้มีรายได้มากขึ้นแล้วก็มีชื่อเสียงมากขึ้นด้วยนะครับ and that's very much the summary about the digital literacy นะครับ Awesome. Thank you, Bank. Thank you. Yes, and teaching a foreigner Thai. Yeah, I just had my 2 cents on those topics. You know, it's where we interact with maybe 200 people or so per week, or per month or so, and it's a varying level of digital literacy, right? That they can do for their job, for their work, for negotiation, for handling issues, for making presentations, for proposals, for everything really, right? And like it's a huge problem where they can't do it sometimes because they don't know how to use their tools, right? And like that kind of makes me feel like people are getting left behind, right? And like that stinks, right? And so that's where it kind of leads into our guest today, right? And then we'll be talking about that in a little bit here. But yeah, those are my 2 cents. Yep. Right. And yeah. I just wanna give a talk in Thai just a little bit about the contribution that our school do, and then Ryan's contribution as well. I just wanna give this introduction just in Thai a little bit. คือสถาบันสอนภาษา Bubble ของเรานะครับเรานอกเหนือจากเราเน้นในเรื่องของ English Communication และ Digital Literacy แล้วนะครับเราก็หาโปรเจกต์นะครับที่จะเอาไปช่วยเหลือสังคมหนึ่งในนั้นก็คือโรงเรียนในละแวกสถาบันของเราเลือกโรงเรียนในอ่อนนุชนะครับชื่อว่าโรงเรียนมูลนิธิวัดปากบ่อนะครับแล้วก็โรงเรียนนี้เนี่ยเราได้ทำการสอนให้นักเรียนฟรีมาประมาณเกือบจะ2 ปีเกือบร่วม2 ปีได้แล้วเขาก็ให้ความเชื่อมั่นกับเรามาตลอดเวลานะครับเราก็ดีใจทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็มีนักเรียนท่านหนึ่งนะครับมาจากต่างประเทศมาจากสหรัฐอเมริกาแล้วก็มาเรียนภาษาไทยกับเราเขาได้เรียนรู้เกี่ยวกับโปรเจกต์ของมูลนิธิวัดปากบ่อแล้วเขาก็รู้สึกมีความประทับใจในสิ่งที่เราทำถึงขั้นเขา donate นะครับเขา donate ก็คือบริจาค
ทรัพย์สินส่วนหนึ่งเพื่อที่จะเอาไปสร้างห้องเรียนเป็น English Classroom นะครับเอาไว้สำหรับโรงเรียนมูลนิธิวัดปากบ่อโดยเฉพาะเลยนะครับ and that's what we're going to talk about in the next part นะครับ which is and I think as a final piece there, the goal in increasing English ability and social literacy is really all about social mobility. And as we go into Wat Pak Bo and our project there, it's the same thing. It's about increasing social mobility and providing opportunities and access to information. It's all the same thing in the end, and that's the fun part. It's my pleasure this evening to introduce a good friend of mine who is here with us tonight, Ryan Lance. And I want to give you a little bit of background. I met Ryan last September in Istanbul in Turkey. And we met in a hostel bar randomly one evening, randomly got to talking and hit it off pretty quickly, became friends pretty quickly, found out we have a lot of similar viewpoints and interests and some similar hobbies and ways we like to spend time as well. I had mentioned that my goal or my plan was to move to Thailand, and I would be moving to Thailand shortly. When traveling, you end up meeting a lot of people, and rarely you keep in touch with people. Ryan and I kept in touch. He ended up traveling most of the way around the world, coming to Thailand, and we reconnected here. Part of what we are doing at IB and Paul and the team has been doing for about 3 years now, prior to my arrival, is a program of giving back, is a program of offering private tutoring classes in the school and other support training for teachers in a nonprofit temple school, Wat Pak Bo. This is a large school of 900 and something kids in the An Nut neighborhood of Bangkok. It is entirely tuition free, and really it is a pleasure. It is a pleasure and an honor to be able to work with this organization and support them in the small way we can. When Ryan arrived, we talked a little bit about what we were doing there, and he expressed interest and wanted to see it. And not thinking anything past that, we went and took a look, and Ryan came out and made the offer to put together and put some time and money into putting together a new type of classroom, a classroom that is really designed for exactly what we're talking about, social mobility through digital literacy and English knowledge. And with that introduction, Ryan, will you tell us a little bit about yourself and introduce yourself too? Yes, thank you, Kyle. So my name is Ryan Lance. I was living in Denver, Colorado in the United States. I had recently left my engineering job, and I was traveling around the world. I planned on traveling for about a year. I got to Thailand, and I was about 7 months into my traveling. And, I absolutely fell in love with the country. I thought that there was a nice opportunity with exactly what the guys are talking about with, having digital literacy and being able to also teach English and being able to integrate those two into one. And I thought that was very intriguing. It's something that teachers were really trying to focus on providing content online. What's interesting is that I had a background in providing online content, working with a couple of IT companies. Those in the IT industry may have heard of the first one, which is Computer Associates. You may or may not have. The other one, most everybody has heard of, which is Amazon. So we were delivering content through Computer Associates on the EC2 beta cloud from Amazon. So I've been working in
that space for probably well over 10 years. So I've been able to see some different techniques. And I think the one thing that a lot of schools have had problems with is really around scalability, right? And where teachers or where schools are looking at trying to scale is more teachers with maybe higher classroom ratios, which is always, seems to be problematic. You want to keep the student to teacher count. The problem really there is the scalability issue, where I feel as though that if you have an online platform, you would be able to scale out the education, because the curriculum, from semester to semester is pretty similar. And really the methodology would be more around coaching the students with the content that is online, and opposed to, I guess, I'm looking for the best way to put it, which would be, I guess, reteaching something over and over again, right? Recreating the wheel. And so, this concept is really around having a platform, and this is something that's been trending for I would say a couple of years now, but I would say in current times that it's becoming even more essential, of being able to connect schools and being able to connect students with education material, whether they're at the school, whether they're not at the school, and that's all going to be through a digital platform. And so this is something that I think is going to be the future, and I think that this is something that Thailand has a prime opportunity to basically leapfrog some of the technical hurdles that other countries have gone through, because the infrastructure is there. It's just I think that it can be optimized quite quickly, because as Kyle and I have mentioned, I've been traveling around the world, and I can tell you even the internet infrastructure here in Thailand, I mean, it's beautiful. And I think that there's an opportunity for an online learning platform to be showcased. This is something that is fairly common in the United States. We've worked with universities in implementing learning management systems. The one that the guys have been showing here, the mybodhitree.org, that one in particular is based off of the largest learning management platform in the world, which is called Moodle. Moodle has something, I don't want to get the number wrong, but I think it's something like 50 million users. I think so. It's right around there. But I could be way off, but I know it's in the millions. So yes, and this is Moodle. And so we've quickly created a demo site. Paul, if you want to jump back over to mybodhitree.org. And then go to the login. Oh, and you are, there we go. And then Paul, okay, fantastic. So there are 202 million registered users on Moodle right now. 200 million. Okay, well, I was way off. But beautiful number. Do you guys want me to jump into the platform at all, or where do you guys want me to take this?
You know, instead of going into that, which I think will take more time, and we'd love to have you back for a follow-up on the platform as well. Will you talk about your why a little bit? What led you to, or what created the desire in you to give back to help students and communities that you really didn't have any attachment or relation to? Well, that's a great question, Kyle. I think it's just something that I felt passionately about. I think it's something that, I mean, honestly, I think there's the students here at Wat Pakpor. You know, they had a beautiful opportunity to have an English classroom. It was something that, I don't know. I just thought it was. I thought it was a beautiful thing to do. I really enjoyed being in Thailand as a guest to the kingdom, and this was kind of a way for me to give back. And that's awesome. It's been That's an absolute great. pleasure. Yeah. And you know, we can't say thank you enough. It's been such a pleasure having you here and working on this project with you, where we are excited for the future and future endeavors. And I want to say again, we have the same philosophy at IB. We believe in giving back and finding connections and helping people to get past and through barriers, societal and economic barriers. And I think we all align pretty well in that, and hopefully can make some small difference in a positive way. And I think that this is something that is pretty easy to do as well, which I really enjoyed. It was it's an absolute pleasure working with you guys and working with the school. And I look forward to, what's going to be next in the future. Absolutely. Bank, That's before we great, go too yes. far, would you sum up a little bit in Thai? I would love to.ก็ขอ recap ในเป็นภาษาไทยนิดนึงนะครับในสำหรับนักเรียนของเราที่เราเชิญมาอย่างนี้คุณ Ryan Lance นะครับผมมาจากสหรัฐอเมริกาได้มีประสบการณ์เกี่ยวกับทำงานในด้าน IT มามากกว่า10 ปีนะครับทำงานตั้งแต่ที่ Amazon นะครับแล้วก็เขาก็ด้วยความที่เขาอยู่ที่บริษัทใหญ่ๆมานานเนี่ยครับเขามีความรู้สึกว่าเขาอิ่มตัวแล้วพอเขาอิ่มตัวเนี่ยเขาก็เลยตัดสินใจที่จะเดินทางรอบโลกนะครับหนึ่งในสถานที่ที่เขาไปเที่ยวก็คืออิสตันบูลในประเทศตุรกีเขาก็ได้เจอกับ Teacher Kyle นะครับแล้วก็เขาก็เลยหลังจากที่เขารู้ว่า Teacher Kyle จะมาประเทศไทยเนี่ยเขาก็เลยตัดสินใจที่จะมาดูด้วยว่าประเทศไทยเนี่ยมันเป็นเขาก็เป็นหนึ่งในสถานที่ที่อยากจะมานะครับพอรู้ว่า Teacher Kyle มาด้วยเนี่ยเขาก็เลยโอเคตัดสินใจมาเรียนภาษาไทยกับเรานะครับแล้วก็ได้รู้จักโรงเรียนมูลนิธิวัดปากบ่อแล้วก็เกิดความสนใจเขามีความรู้สึกว่าสิ่งที่เขาสามารถช่วยสังคมในละแวกอ่อนนุชนี้ได้เนี่ยก็คือการลงทุนในเรื่องของการศึกษาเพราะว่าคุณไรอันก็ทำในเรื่องของออนไลน์แพลตฟอร์มเช่นกันนะครับเป็นแพลตฟอร์มที่เอาไว้เชื่อมต่อให้นักเรียนไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในโลกนี้สามารถเรียนได้เพราะว่าเขามองเห็นว่าจากการที่เที่ยวรอบโลกเนี่ยนะครับเขาสังเกตว่า1อินเทอร์เน็ตแล้วก็ในเรื่องของการใช้ความรู้เนี่ยนะครับการเรียนรู้ access หาความรู้เนี่ยมันยังยากอยู่นะครับแล้วเขามองว่าถ้าเกิดมีแพลตฟอร์มออนไลน์ที่สามารถ scale ออกมาเป็นจำนวนใหญ่ได้นะครับก็คือทำให้มีจำนวนได้มากๆขึ้นหมายถึง1ห้องเรียน1ระบบแล้วก็เรียนผ่านออนไลน์นะครับทำอย่างไรให้ถึงจะทำได้ดีนะครับคุณไรอันก็ใช้แพลตฟอร์มของโปรแกรมที่เรียกได้ว่ามีผู้ใช้มากถึง220ล้านคนนะครับซึ่งก็คือ Moodle เป็นออนไลน์เรียนแพลตฟอร์มที่น่าสนใจมากครับแล้วก็เรากำลังพัฒนาร่วมกับคุณไรอันอยู่นะครับเพื่อที่เราจะได้เอาไปใช้เป็นแพลตฟอร์มสำหรับนักเรียนไม่ว่าจะเป็นมูลนิธิวัดปากบ่อก็ดีหรือนักเรียนที่เราสอนในสถาบันก็ดีนะครับแล้วก็มาถึงเรื่องทำไมนะครับTeacher Kyleได้ถามถึง why นะครับถึงทำไม
ทำไมคุณไรอันถึงได้ทำให้กับนักเรียนที่แม้กระทั่งเขายังไม่เคยรู้จักเลยเนี่ยทำไมเขาถึงทำตรงนี้ให้นะครับซึ่งคุณไรอันก็บอกว่าอันนี้เนี่ยมันเป็น passion นะครับมันคือความหลงไหลหลังจากที่เขาได้ไปพบเห็นนักเรียนด้วยตัวของเขาเองเขาเกิดหลงไหลในสิ่งที่เราทำแล้วก็โปรเจกต์ที่เรามีความตั้งใจจะช่วยสังคมนะครับเขาก็เลยว่ามองว่ามันเป็นโอกาสที่สวยงามเป็น beautiful opportunity ที่จะช่วยเหลือสังคมและก็ giving back นะครับในขณะที่เขาอยู่ในประเทศไทยและเขาก็ชอบและรักในเมืองไทยมากแม้ว่านี่จะเป็นครั้งแรกที่เขามาประเทศนี้ก็ตามครับ That is a little yeah it's not really in a nutshell but Hey, that was not a nutshell. Thank you very much. I'm sorry. Just want to get all points across, that's all. Absolutely. Yes. So thank you. ขอบคุณครับคุณไรอัน ขอบคุณครับ เยี่ยมมาก and so this Paul is this or is it nuggets of the week or do you want me to go for this or 2 minutes to go, so I figure we get the nuggets right and then explain metaphors, go into the quote, and then close out. So the English nuggets of the week นะครับก็คือว่าภาษาอังกฤษทิปในวันนี้เนี่ยเราอยากจะให้2คำนะครับคำแรกเนี่ยที่อยากจะให้ก็คือ mentality นะครับ mentality ภาษาอังกฤษความหมายภาษาอังกฤษก็คือ the characteristic attitude of mind or way of thinking of a person or a group mentality นะครับก็คือเป็นทัศนคติสิ่งกระบวนการความคิดของเรานะครับว่าเรามีกระบวนการความคิดที่บวกหรือลบนะครับเพราะว่าคำนี้เนี่ย mentality เนี่ยมันไม่ได้เป็นคำที่มีความหมายในเชิงบวกหรือลบในทีเดียวมันขึ้นอยู่กับบริบทที่เราใช้ด้วยนะครับถ้าเกิดเราใช้บอกว่า he has a strong mentality อันนี้ก็คือว่าเขามีทัศนคติและเขามีในเรื่องเขามีความคิดวิเคราะห์ที่ค่อนข้างแข็งแรงนะครับแล้วเขาจะไม่อ่อนไหวง่ายๆนะครับผมนั่นก็คือ mentality เราอยากให้ทุกคนมี mentality หรือทัศนคติกระบวนการความคิดที่มั่นคงและแข็งแรงในช่วงเวลานี้นะครับแล้วก็อีกคำหนึ่งก็คือ metaphor คำนี้เนี่ยมันคือคำอุปมาอุปไมยเป็นคำพังเพยเป็นคำที่เอาไว้เปรียบเทียบนะครับเป็นคำที่เอาไว้เปรียบเทียบซึ่งก็คำนี้เนี่ยเราเอาไว้ใช้เป็นแรงจูงใจเป็นสร้างแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนนะครับแล้วก็คำว่า metaphor เนี่ยมันก็จะเป็นคำที่เราเอาไว้ใช้เป็นศาสตร์และศิลป์ในภาษาซึ่งเรามองว่าถ้าเกิดการใช้ภาษาอังกฤษโดยมีคำอุปมาอุปไมยไปใช้ด้วยไม่ว่าจะเป็นใน academic context หรือว่าไปเป็น business context metaphor เนี่ยหรือคำอุปมาอุปไมยเราใช้ได้ในหลายบริบทนะครับแล้วก็ทุกในโลกของตะวันตกเนี่ยเราใช้คำอุปมาอุปไมยเนี่ยมากกว่า1ใน16คำอีกต่างหากหมายความว่าทุกๆ16คำเนี่ยมันจะมีอุปมาอุปไมยมาด้วยนะครับ Well you only have อุปมา you don't have อุปไมย so I just have to put my spin on it so that's why หนึ่งในเรื่อง Paul you need to shut up all right and I'm just kidding and ในเรื่องของคำอุปมาอุปไมยเนี่ยก็จะมี1โค้ดที่คนเขาชอบใช้นะครับก็คือ I have a dream ของมาร์ตินลูเธอร์คิงนะครับเป็นนักปฏิวัตินะครับไม่เชิงเป็นนักปฏิวัตินะเขาเป็น activist นะครับเป็นคนที่รณรงค์ในเรื่องของเสรีภาพความเท่าเทียมของคนที่อยู่ในประเทศอเมริกานะครับของคนผิวสีเขาอยากจะต้องการให้คนผิวสีมีความเท่าเทียมนะครับเขาก็เลยใช้ตัวนี้ว่าเขามีความฝันที่จะเห็นคนผิวสีเดินคู่กับคนผิวขาวได้อย่างสันติสุข
นะครับนั่นคือ metaphor และนี่ก็จะเป็นสิ่งที่เราอยากจะแนะนำนะครับ English Nuggets of the Week เราจะเอาทั้งคำศัพท์แล้วก็คำอุปมาอุปไมยและคำพังเพยแล้วแต่อาทิตย์นะครับมาแนะนำด้วยนะครับ and that is it for English Nuggets of the Week. Does anybody have anything to add? Well, Upamai. I believe we are out of time and about to run over, so perhaps we should save these when we have a little bit more time to discuss, but I will mention the quote. The quote of the day is, "In the midst of chaos, there is also opportunity." In the midst of chaos, there is also opportunity. And what that means is that no matter how crazy a situation is, there is always something good to see in it. In the midst of chaos, pandemonium, and excess everywhere, there is still good to see, and there are still opportunities to be found. จากตำราพิชัยสงครามของซุนวูนะครับในทุกวิกฤตคุณจะเจอโอกาส Awesome. Okay, that's beautiful. All right. In the cyclone over yonder, there's a diamond floating around, just waiting for you to see it. For me, that's a metaphor for some of these kids at the temple schools, right? Like we have no idea what they're capable of, right? And so that's the fun part, right? That's the fun part. Okay, so that was our first live show, right? I think it went to my personal Facebook, right? Oh my God. We'll edit this stuff later, right? And we'll figure that part out later. Okay, that was really fun, guys. Ryan, thank you so much. You saved our show, bro. Right? You saved our Thank you, Ryan. show, right? Yep. Because Ryan, thanks for being are. here. We appreciate it. To anyone that happens to be watching, thanks for tuning in. We appreciate your support. We will be having fun every Sunday at the same time. Please tune in again and see what we have to offer. โอเคก็ขอให้มีความสุขกันมากๆนะครับแล้วเจอกันใหม่วันอาทิตย์หน้าครับ Thank you very much. Bye bye ครับ Cheers, guys.